Abu Ammar Jununi ne diya ye paigam, Rohingya naujawan, tumhari hai. Rahmatullah wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttun aijja arekbar házir óiyi, aijja 15 tarík, 8 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore becá becí military torfóttun Mog bagi ziín niki gáñthi ókkol kobza gorí raikkíl de ar asé, iínor modé becá becí military torfóttun hámla ókkol gorédde iínor babote. Ar yar baade héngilla Mondu Nainchong hoóde zaga ziyán asé, héngilla ARSA r dormiyanor modé, dua Mog bagir dormiyanor modé becá becí operation ókkol, lorái ókkol ódde iínor babote. Ar héngilla kissú bidecór hóbor ó onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé ehón becá becí military torfóttun Arkanor bútore becá becí hámla ókkol gorér, ar héçe héngilla becá becí manúic ziín asé, iínor uore héngilla zanor honó héngilla basi faribóu de yían dahá rasta dahá no zadde yíanoré yó saf gorí Arkanottún uggwá báiye añár hañsé riport ókkol goijjé. Ar yar baade héngilla military torfóttun becá becí héngilla Busidongor hárir modé ze bómgwá ze mizailgwá maijjé becá becí héngilla zaga hóti óiye de, yíano héngilla ekkán zagar update faiyé de yíanoré uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Military torfóttu hámaha Mog bagiré Arkanottún nelai de félaibóu de yíanoré yó dahá giyé. Ar héngilla military torfóttu muúmikká héngilla kucíc goríbou. Ar ziín niki hítara zaga ókkol kobza goijjé, gáñthi ziín niki kobza ókkol goríyoré báñgi félaiyé de híinoré wafes military torfóttun wafe lei félaibóu de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Becá becí héngilla Mog bagi ókkolor uore din bodin ehón ítara zaibolla saddúa Arkanor bútore nái. Kiyólla hoilé untú Bangladecór hókumote hé thaikir Mog bagi ókkolore faráibolla ezazot no dedde hísafe, ar héngilla untú aikká bor héntu óile yó military r átor modé dóra háibou de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade kissú héngilla Mog bagi ókkol Bangladecór Teknaf Cáfoddiya Saint Martinor modé héngilla bul loi loiyóre aiyóre aizar gór hoódde yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Becá becí héngilla military r uore ehón military ye ze hammín gorér héngilla Mondhúdda Busidongor modé ehón becá becí military ókkol héngilla pilin loiyóre 6000 military Arkanor bútore aiccé hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar military torfóttun héngilla hámla goríbou, Mog bagi zeénten Arkanottún saf gorí dúi félaibóu de, ar héngilla duñrai dibou de, yíanoré yó Arkanor maincé ókkole añárar hañsé kissú báiyainde riport ókkol dedde asé. Ar yá kiyólla hoilé ehón becá becí military ye kissú héngilla tará cúzuk gorí dil, kintu honó thaimor modé military ye ódode Arkanor modé hókumot gorí aníbolla bóliyoré muúmikká toiyari loiyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla kissú Mog ókkole Bormá koum hoódde ziín asé, ítarar torfóttun hoódde becá becí Mog loiyóre, Bormá loiyóre larái gorónor zoriya Arkanor bútore becá diyar héngilla Musúlman ókkol, Mog ókkol, Mogor pablik ókkol becá becí luksán moraddo, ar héngilla gáli óiddo, ar héngilla becá becí besára bana félaiyé de Mog óddo Bormáye larái gorér buli hoiyóre. Ar héngilla Musúlman dórmo hoóde íba becá becí héngilla becá becí kabiloti uggwá dórmo, ar íbaré zasé becá becí añárar Ihúdi ókkol Mogor torfóttun inkar goijjé de. Ibár modé héngilla becá becí Musúlman ókkole becá becí duniyairé héngilla ferecani zahér goijjé de yían uggwá Mogor maiyafuaye saf gorí hoiyé de héntu zanai giyé. Ar yar baade héngilla Mog bagi ókkolore Busidongottú ar héngilla Mondhúttu neli nozar goidde ói tákile military torfóttun úciyari diyé de hoódde tuáñra zodi joldittú joldi héngilla Busidongottú ar ziín niki Mondhúttu tuáñra ze gáñthi bainnó, e gáñthi iínottú joldittú joldi zodi neli nozor goidde ói tákile tuáñrar uore becá becí héngilla ekzon uddá basibólla tuáñrare añára étukkúnor modé cúzuk nodiyúm buli hoiyóre héngilla military nomaindar ekzone hoiyé de yíanoré yó zanai giyé. Aikkafottún héngilla Busidongor ekule ehón becá becí sóuan foijjonto nevi ókkol aiyóre héngilla hálor modé becá becí lonca ókkol marer hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngila ziín niki Mog bagi ókkol táke de zaga iínor modé military torfóttun location loi loiyóre héngilla becá bicí íngilla dhoóñr mizail ókkol, hátiyar ókkol marer hoódde, yiáno Arkanottún uggúa báiye añár hañsé, hañsor modé kilip de fáçaiyé de, yiánoré yó zanai giyé. Ar yar bade ziyán niki héngilla Nainchong Mondu ziyán niki border asé, borderor modé becá bicí ARSA r dormiyanor modé, dua Mog bagir dormiyanor modé ar íngila becá bicí larái óiye de héçe, héngilla ARSA ttú dui zon mora giyé de, yiánoré yó information faa giyé. Ar íngilla Mog bagir torfóttun íngilla 11 zonor uore foijjonto mari jahannamor modé foóñsai diyé de, yiánoré yó saf gorí Arkanottún uggúa báiyor riport mutafek zanai giyé. Muúmikká héngilla Arkanor bútore Mog bagiré Bangladecór modé wafes fargaraito nodibó de ARSA r torfóttun muúmikká héngilla border ókkol ar héngilla ziín niki hítarar gáñthi ókkolor modé becá bicí ARSA r torfóttun dua RSO r torfóttun becá bicí héngilla muúmikká Mog bagiré hámla goríballa buliyóre, ar ziín niki RSO r torfóttu yó Ruáingga fuain hísafe ar héngilla becá bicí Mog bagi loiyóre ar héngilla larái goríballa buliyóre, tará duní dhaye héngilla furafuri Arkanor bútore toiyari loiyé de yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Muúmikká héngilla ARSA r torfóttun ziín niki Mog bagi ókkoloré héngilla becá bicí tarar uore operation ókkol solaibó de yiánoré yó zanai giyé. Ar héngilla military r torfóttun héngilla dhoóñr dhoóñr lanóca ókkol maribó de yiánolla buliyóre, héngilla ARSA r torfóttu yó muúmikká héngilla húciyar goríyoré táa foribó buli hoiyóre, héngilla uggúa gorónottú báiye héngilla ziín niki mujahid ókkol asé iínoré húciyari diyé de yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade becá bicí héngilla NUG r torfóttun dua PDF or torfóttun muúmikká héngilla Arkanor bútore Bormar hókumote zodi hókumot gorí fare de ói tákile decóittalla becá bicí luksan óit fare de yiánoré uggúa tará antas gorí aiyér de yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki Bangladecór Bandorbonor héçe dua ziín niki Nákansurir modé becá bicí héngilla muúmikká ziín niki taráre Mog bagi ókkoloré Bangladecór modé wafes faraito nodibálla buliyóre, zibá niki Bangladecór BJP r héngilla zibá hotá hoibar nomaindar ekzone duniyaire hoiyé de yiánoré saf gorí zanai giyé. Héngilla zodi criminal goré de, héngilla group zodi añára decór modé héngilla fará de ói tákile hítararé dóriyóre furafur action loibolla buli Bangladecór BJP r héngilla nomaindar ekzone, officer ekzone hoiyé de yiánoré saf gorí zanai giyé. Ar kiyólla buli hoilé ehón becá bicí Mog ókkol ehón Bormar hókumote hítararé hámla gorédde yíanolla buliyóre becá bicí Mog bagi ókkol hítara zanoré basaibálla Bangladecór modé aizar goi. Ar yar bade héngilla Bandorbonor Nákansori Ali Hodomor héngilla bordaroré héngilla Bangladecór BGB ókkol, fous ókkol barái dibo zaibolla buliyóre mumikká toiyari loiyé dé yíanoré yó saf gorí zanaiyé. Ar yar bade héngilla uggúa maiyafua ziyán niki Teknaf Zadimura modé kemor bútottún loizaiyóre héngilla na hosúriyóre íba zibár nam niki Romida íbaré loizai baade 3 mac foijjonto mura bútore héngilla baní laikké. Ar íbaré bammar hañsé héngilla telifún goríyoré becá bicí héngilla thiañ fucá ókkol mager. Ar zodi thiañ fucá nodedde hói tákile héngilla híbaré zane fúrai félaibou buli hoiyóre héngilla tarár femilir membor ekzonoré zetará bon gorí laikkíl hítarar maincé hoiyé dé yíntun uggúa báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar yar bade zibá niki héngilla Indiyar UN or nomaindar ekzone héngilla becá bicí hókumotor hañsé ziín niki Indiyar modé Ruáingga ókkol asé dé hítararé beca diyar ziín niki Ruáingga ókkol hána fina loiyóre tará ham horos goríyoré ar héngilla solafira gorí di faribólla buliyóre héngilla UN or nomaindare héngilla Indiyar modé hókumotoré aros goijjé. Ar ítararé becá bicí héngilla fast food uddúa ar héngilla taráre ham horos goríyoré ar héngilla oinno oinno sim ókkol bebohár goríbollá ar héngilla hókumote becá bicí héngilla fast food ókkol, héngilla 2 lombor fast food ókkol Indiyar modé héngilla ziín goré ítararé dóriyoré Indiyar hókumotor fottún ekcon loibó. Ar ér bútore ziín niki UN or nomaindare ziín niki sual goijjé, hér bútore ítarar torfóttu hoódde ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara hána fina loiyóre, ham horos gorá loiyóre, ar ítara eçé táibolla zudi héngila hoctho fadde óile ítararé passport dibolla bóliyoré UN or nomaindar ekzone héngila Indiyar hókumotor hañsé dorhás goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar héngila Bangladecór modé becadi ar héngila ziín niki yar bútore 16 tarík 17-18 bútore héngila becá-becí sim ókkol héngila Bangladecór hókumote bon gorí félaibó. Ar ziín niki zetaráttu bikac simor modé zetaráttu thiañ foicá ókkol becá-becí zomaiyé dé asé, ítara zoldittú zoldi thiañ foicá iínoré nelaiyóre nizor hamor modé estemal goríba bóliyoré añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla bóli hoilé sim iínor bondó gorónor moksúd óilde, wajá óilde, ziín niki kemor bútore dhahait ókkolé kidnap gorí goríyoré héngila bikacor maiddóme thiañ foicá ziín niki uddár edde asé, iínoré héngila tará héngila thiañ foicá loi baade manúic iíne simoré bon gorí féle, ar sim iín bái féle, yíanolla bóliyoré hókumote ziín niki héngila ya sim ziín niki hókumotor bottún Teletalk bair goijjé, iínor modé héngila zar sóbi loiyoré, héngila tarár sóbi loi, tarár biodata beggún loiyoré, héngila 22 lak foijjonto héngila sim ókkol bair goríbo. Héçe bútore ziín niki héngila kemor bútore manúic ókkol estemal gorí hítarallá yó, ar héngila 12 lak foijjonto héngila ziín niki Bangladecór pablikolla yó héngila hoiyé dé héntu zanai giyé. Ar yér bútore sim iínoré ar héngila ítarar nam, garam, bafor nam, maar nam, sóbi beggún diya foribó. Di baade sim hókumotor bottún héngila CIC kemor bútore CIC r andare foóñsai dibó. Kintu ek femilir fisé ekkán ekkán simoré dibolla bóliyoré hókumotor bottún ezazot diya giyé dé, yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar ziíne niki bikac goríbo, bikac iínor modé héngila zar fingar ar zar sóbi, ítattú íta loiyoré ham gorédde ói tákile héngila thiañ foicá íba becá-becí ítar sóbi laibó. Ar héngila zudi sóbi loi zudi héngila bola zuri thiañ ókkol maiggé dói tákile thiañ íba borbad ói zaibógoi, thiañ íba tará hába laibó, ar thiañ íba no faibó. Yíanolla bóliyoré, yá thiañ fa fán goríyoré, ar héngila becá-becí héngila dhahait ókkolé thiañ ókkol uddári no fare fán goríyoré, thiañ foicá kúzi no fare dé, ar thiañ foicá lenden gorí no fare dé, héngila sistem ókkol gorí aibó dé, yíano Bangladecór hókumotor bottún Ruáingga ókkoloré huñciyari diyé dé, yíanoré sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade zibá niki héngila Ostreliyar embasi Bangladecór modé asé dé híba dua loiyoré. Ar yar baade zibá niki Dhaktor Yunus asé, ítarar dormiyanor modé Ruáinggare muúmikká toitta modot gorí zaibolla bóliyoré Ostreliyar embasir torfóttun héngila hókumotor hañsé héngila 4 biliyon foijjonto dholar thiañ Ruáingga rifuzi kemot ziín niki notun Bormattún aiccé dé hítarallá bóliyoré thiañ foicá ókkol aziya héngila 4 dholar foijjonto modot gorí zaibor acá asé dé, yíanoré héngila zibá niki Ostreliyar embasi asé, íbar torfóttun juab diyé dé, yíanoré yó